To, tangte pini ladak nelitum Matipung Kurusar Chingrum Amei mate Sanchom Amei keseng along parnisi kedamtang Arkoi achiklo tarik 25 arni netum mei kepadopon halabangso ahut nelitum aphan alangli Bikram Hanse kalili kalanglang nangkipudun labangso aphuthaksi pini netum social media atum aphan mate pherangke abitung atum aphan neli pha nangkoklo, netum pha nangkoklo. Lasi ladak Sanchom Amei along keklempon lake nelimen ke Longki Phangcho, neli kongchunbang arpusi an-iklo. Lasi labangso along neli kipudamji mate kejongdamji abangke lahelo, alangli Bikram Hanse hala bongkrok arnam kipu labangso aphuthak pusi neli ningjedam-ikpo. Alangli lapuson apudun abangke nelitum ahin pen ningduk chepaklanglo. Athema alangli labangso along nangpudun ke bongkrok arnam kipu pulo tangte hemangtar abong, hala hemangtar along kebivek labangso bongkrok pensi arnam pu nangji pusi alangli kipu. Setame labangke aron kali, labang alangli kaningje abangke chok-ik-edetlo. Si alangli setame inut kethekser kereset mate rat chari ahemphu asonlo ba songjapo asonlo. Lasi alangli lapuson abangke lahai kejuno alam abangke narbokdundedet nangji. Athema nelitum bongkrok arnam kipu ke hem angtar abongkrok abangke lake netum ke mei meeting kepado pene lahai hui along ke nelitum ke ponlongle. Athema lake nelitum ke ningkan asek pen hem angtar rit angtar kachesei halaso kethok kejir ahutsi nelitum ke pasun longchotji lapen or longchotji. Lasi nelitum mei meeting along kepon jam mate kepon me abongkrok do, halake bongmei pusi nelitum pudamlo. Lasi alangliphan jongdam nangkokji, alangli ke party amonit mate political amonit ma, matangte alangli aron atang nim keklem mate dhormo keklem abangphu ma, labangke alangliphan arju-ik nangkokpo. Setame nelitum halabangso arni lethot setame nelitum ke Karbi Kurusar Chingrum Amei, nelitum Karbi atum choklem chodam mate ho pirthe plangrap pen setame nelitum ta choarkli chephojo labangso aron do lapen arnam arnisi. Lahai ke nelitum ke kelong lapente mangmunsi lahai setame karkli phejo anta bang nangthan. Lasi halabangso ateng pen nelitum mathadamsi emena nim, emena ajutang, emena nim do, porom do, puthi do, lahai pachanji aphansi nelitum ke kachingrum. Lasi nelitum thekthe chini, puvoiphit setame nelitum kurupo atum aphan, kulakpo atum aphan nelitum charju pensi nelitum lason keklem kedam kosonsi methang anim mate methang asap aphong ta pirthe adang laso kachethangdunji ma. Lasi labangso pachethangji aphansi nelitum ta kachingrum kepado ponlo. Lasi lapuson nangkejongdun pulo tangte nelitum ta ningduklo. Alanglitum aphansi nelitum akhalo, bidi sore nangpidunpo pusi. Ta non ke lapuson nangkarbokdun abangke chok-ik-e pusi neli ahin pen ke pudamlo. Lapen nelitum madu aparty aphan ta nelitum sorsarse pente pudamde, BJP party aphan ta pupe, APHLC aphan ta pupe, Congress I aphan ta pupe, song do-an aphan ta nelitum patiponpe, nelitum ke la emena nim aphansi nelitum ke klemvet, lasi nelitum kuru kulak atum kachingrum-ik ke lahelo. Lasi neli ahin pen ke la-ansi nanglitum aphan pachini cholo. Lapen media atum aphan kephai nangkok ke lahelo. Okay, si keklem la nangli. Alangli Bikram Hanse abangke APHLC along tong keklem lone pine sitame dak Facebook along theklonglok. Apotsi alangli lahai Facebook along kachipost pine laso theklonglok lasi. Laso bongkrok kipu abangke, arnam kipu abangke hem angtar abongkrok si en nangji pusi alangli kipu, labangso bongkrok pensi arnam pu nangji pusi kipu. Sitame nelitum ke hem angtar abongkrok ke lake mei meeting pine along ke keponji abongkrok kali lake. Arnam aphansi nelitum ke ardom iveji hala abangke. Hala kadokave ke-ot abongkrok belek do. Hala ke bong mei si pudetlo. Si alangliphan akaprek ason neli pudam ason ave, alangli ta inut rat chari abangphu lo ke alangli ta kethekser, kereser abang. Lasi lahai abangke alangli nangjong nunthap thedet nangji pulo. Alangli lahai nim along ke nangklem nun kali, alangli nim si keklem aning hang pulote nim klemver noi. Lahai along ke chiyok thap thedet noi. Nelitum chokche lele along do pusitame lake lete vang pensi nangpakeng non nangpo. Chethan chimum nangpo. Tame lapu Facebook along kipi thap tangho. Ho konat ne paklang thap tangho, lason abang kalidet nangji pusi neli ahin pen kejong dam-iklo. Choro lo. Pini ladak Matipung. Si lasi pini non het jong ilitum akuru polo lata, si karkli akurusar lo, lasi alangli non het kaningje alam abangke ahok lo. Lasi arnisi ari 25 arni nelitum nim aputhak nelitum ladak mei kedo. Lasi nelitum labangso amei aphan ke ahok lo tema nelitum a-CEM akehai Doctor Tuliram Ronghang alangliphan ta nelitum phalo, pente chief guest phalo, lasi labangso amei kepadopon, labangke ason kaprek nelitum padoponpe, lasi lake kurusar alam lok si kachethan, pente labangso along ke ajat a-political alam ta nelitum puponpe, le kopane Congress ai alam ta nelitum hoponpe, BJP alam ta hoponpe, konane ASDC tangho, CPML tangho, lapente kaprek kaprek a-political asong alam ta nelitum hoponpe, lasi ladak ilitum akurusar, mate ilitum akurupo Welson Tisso alangli nim keklem nelitum komantu pen anone alangli keklem ajir dingkluilo, labangso keklem keme angthek kethekdunlong. Lasi lake ahokpet choklim pensi alangli keklempon, lasi nelitum ta kethekdunlong pen nelitum vangsi alanglilong chingki chethan chingvai pensi nelitum labangso amei kebi, lasi labangso amei along alanglitum kurupo atum pen nelitum aphan ladak Rongker Rong-op ahin ta phule phukok, kopine nelitum akadure dolang pusonsi nelitum chethan chimumponlo, si alangli ahin pen to ajat sita lahai hui kelong thekji ma keriji avarsai pulo tangte chethan chingkidet pen lo tangte lahai abostu kelong un-eji alam ave pusi alangli ningjepon pen nelitum aphan nangvanpilo. Lasi labangso nangvanpi pen ajok pu Nijang anat akehai Bikram Hanse pusi pu alangli keningje, ladak amei along bongkrok arnam kipu, ma along along abongkrok arnam kipu, lahai hui ke hem angtar, Barithe abong mate volok ase abongkrok abong, lahai hui pensi bongkrok arnam kipu nangji pu lahai abang ke kali. Non het jong ilitum akorte lo, lapu ilitum a, nelitum a-secretary lo, alangli Longki Phangcho, alangli kaningje dam te lake ahok alam lo. Hem angtar abong pulo tangte lake ilitum hem alongsi doji, arahep doji abong, kebiang abongkrok, kene a-um doji, haladaksi bivetji. Lapente hala ke-en longle, hala alongsi ke-en dam, kepapho dam pulote lake kethok kejirji ahutsi lake papho longchotji, ba ot longchotji. La pirthe along kepon nangji, kopine thengpi thengso along, mate kopine kacheman kachepeng along, kopine adam asar along, kopine lapuson nane nihu choparju along, ma rong asar aphan cheparju along pu ke halaso hem angtar abong throk ke pon un-e lake. Apotsi abong mei pensi ponsi manpeng chipiji. Lasi non ta labangso ari 25 arni amei ahut ta kadokave kachevan ta hem angtar abong kali. Lasi hem angtar abong jongsi kepaphodam pen ladak jongsi horhan kethai pen bong throk arnam kachipu pulote itum lake thokvek nangpo. Lasi hala bong throk arnam kipuji ahut nane mei along, nane sar choparju along, nane adam asar along, nane nihu so nihu kachiri along kepon pulote lake hala abang chokchedetpo. Lasi pon amatsi longle. Lake ladak vo jon abong, vo jon apharman ahem angtar abong belek doji, peng Hemphu karkli ahut abong throk belek doji, lapente arnam kethe barithe bari-e aphan kapanong abong belek doji. Halabangso kethok ahutsi halabangso abong ke endam chotchotji. Pachingvui an ta longle. Lapusonsi kedo. Lasi akehai Bikram Hanse alangli APHLC alongsi klembang tahai, mate nim ta alangli the thekser tahai, pente alangli kopine aron barim tahai lo mene, mate Christian tahai lo mene, alangli dhorom abang neli lapu-an chinidamde, seta ladak social media pen hisap lo, la Facebook along haihui nelitum ketheklong pensi nelitum labangso lamklar nelitum kachipi. Lasi mo non aphi seta lapuson abang ke alangli ningjejedet si kemeji, pente la konane akerahi, kopi Sintex ta ho, jak ta ho, lahai keron pon pusita, lake nanglitum jongjung pen le ron seta rat atum ke nelitum kali, akaprek atum seta dengpo. Mane Congress I asor le kopine alanglitum lason lason alam kachethan kave kajure ason pen dokok do pule alanglitum pi pajir pon seta halatum ta dengpo. Lasi asong tin atum le pi pajir seta lake dengponpo. Non ta kurupo atum bang lahai hui alam chethan pajirmi pen nelitum along nangchetongdunsi lapu tangte ison soni ahormu ke nelitum vanpo. Lasi halaso arni le chepajirlo nangpo, amatsi alangli pen nangpajirlo. Lasi laso kepajir along lason nangkaningjedun lapu abang ke nelitum a secretary president pen chenglok la pithe amei atum, so-arlo kedo-an atum seta labang ke ningduk asonsi nelitum chepaklanglo, imik phiyang prup an do alangli kaningje. Lasi lapu-an pensi mo non aphi ningjejedet nangji, lapente lason abang ke chipudun tottedet nangji, lapulo tangte nim abang ta lake virkokpo, mate avedetpo, lason ke chipudun abang ke.